Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Марша догӀу, Гимс. Так. Дала мукъ лахь, шарх сунна ю вай. Тахана Аллах пурба лахь, чекхйоккху хьовсур ду вай. Иншааллах. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара доьшуш жайна Шарх Сунна аьлла, имам Музаничун рисалат, вай кхечира, вай чекхдевлира дуьйцуш, الصلاة وراء الأئمة, ламаз дара имамашна тӀаьхьа, иштта жихӀад дара цаьрца, иштта оцу имамашна тӀаьхьа гӀоьттина хьаж дара, иза шариӀатехьа догӀуш хилар, иза нийса хилар ду элира вай. Даже имамаш дуй хьуна бидӀат деш балахь, я доккха деш балахь уьш, цаьрца дуй хьуна тӀаьхьа гӀоьттина ламаз дан йиш йолуш хилар элира вай, иштта жихӀад, хьаджа. ХӀинца догӀуш долу дакъа хӀун ду аьлча, иза Ӏакъида ахӀлу сунна вал жамаӀах ю элира вай. ДӀадахана долу дарсий ладоьгӀчхьана дика кхетар ву шу. ТӀаккха хӀинца догӀуш долу дарс вай дер ду. قصر الصلاة والاختيار بين الصيام والإفطار في الأسفار. Ламаз дац дар а, иштта والاختيار харжам бар а, марха кхабарний, марха дастарний юккъехь. في الأسفار, мичахь, новкъа ваьллачу хенахь. Вай хӀинццехь ма дийцара, имаман тӀаьхьа гӀоьттина ламаз дан йиш ю аьлла. Ткъа имаман тӀаьхьа гӀоьттина Делан новкъахь аравала йиш ю аьлла, жихӀади сафар дуй хьуна, гӀазоте арабовлуш хилла уьш. Иштта хӀинца царна дуй хьуна ламаз дац дар а ма дезий? ТӀаккха иштта царна кхин хӀун ду? Марха кхобуш балахь уьш, цуьнан царна дуй хьуна марха кхабар, марха дастар хӀун йиш ю, хӀун йиш яц, кӀеззиг дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь. Иштта оцу имамца хуьлийла хьо, я хьо хуьлийла хьо араваьлла, ламаз дац дан йиш ю хьан, хьо новкъа ваьлла волчу хенахь, тӀетӀоза йиш ю хьан ламаз. Дац дан муьлха йиш ю? Ӏуьйра ламаз дац луш дац, иштта маьркӀажа ламаз дац луш. Амма дац луш дерг диъ ракаӀат долуш долу ламаз ду, шина ракаӀатана дац луш. Иза бусалбанеха динах ду иза. Иштта марха далахь вай ма-аллара, марха даста йиш йолуш ву хьо, ницкъ хуьлуш балахь, новкъа ваьллачу хенахь, хьо цӀахь вац-кх хьо, некъа ваьлла ву-кх хьо, ай путешественник, путник ву-кх хьо. ТӀаккха цу меттига марха даста йиш йолуш ву хьо, цхьаверг хуьлу-кх специально дуй хьуна новкъа волуш марха ца лацархьама, беза мархи бутт муха буьцур бу? АллахӀ Ӏехор вац и санна болчу наха. Делахь вай ма-аллара, новкъа ваьлла валахьа, я цомгуш валахьа, и сага цуьнан марха даста йиш ю. Иштта марха даста йиш ма-хиллара терра, марха лаца йиш йолуш ву иза новкъахь. Хьолиг хьаьжжина шен, могушаллиг хьаьжжина шен. Кху кхузахь боху жайни чохь: وإقصار الصلاة في الأسفار, ламаз дац дар новкъахь. Иза Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатах ду иза. Ша деза дерг, гӀолехь дерг хӀун ду аьлла, цхьаболчара дуй хьуна дац дар и ламаз ваджиб ду аьллаш бу шуна. Ӏеламнаха вай жайни чохь дуьйцуш ду иза, цхьаболчара ваджиб ду аьлла дац дар. Вукхара хӀан аьлла, совгӀат ду и АллахӀ делла, рухсат ю и, мегаш ду аьлла, дац дан. Ламаз дац дара, иза рухсат ю. ХӀунда бохуш ду, ваджиб ду аьллачара ламаз дац дара новкъахьа, делахь дуй хьуна церан дош чӀогӀа дац, тӀаккха чӀогӀа дац иза, гӀийла дош ду и ша лоруша. Стен тӀетевжина бу уьш? ТӀетевжина бу уьш Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мудавама олу, даима новкъа ваьлла волчу хенахь ламаз дац дора цо иза. Иза бохург дац, иза чӀогӀа дош ду, делахь дуй хьуна чӀогӀа дерг хӀун ду, иза рухсат ю, суннатах, Делан Элчан суннатах суннат ду иза, тӀаккха дац дан йиш йолуш ву хьо, ша ма-дарра ду, диъ ракаӀат дан йиш йолуш ву хьо. Делахь дац дара суннатах ду иза, вай ма-аллара: إن الله يحب أن يؤتى رخصه, АллахӀана деза ша делла долу совгӀаташ къобалдойла хьаоьцийла аьлла, цундела цу тӀетевжина АллахӀа делла совгӀат ду оха умматан, хӀара умматана динах хала ца деш АллахӀа делла ду вайна иза. Цундела дацдар иза суннатах ду, ваджибах дац. ТӀаккха хӀинца хиъна вайна Ӏуьйра ламаз шен хенахь дан деза ши ракаӀат, делкъа ламаз хӀинца диъ ракаӀат долуш долу, хьо новкъаваьлла валахь, хьан махкара араваьллачу хенахь, шина ракаӀатан дацдан йиш йолуш ву хьо иза. Иштта делкъа хенахь дойла ахь иза делкъа ламаз, я и делкъа ламаз ши ракаӀат а дина, цуьнах дуьйхьна тӀеоза йиш йолуш ву хьо иза малхбуза ламазца. Ай, малхбуза ламаз, делкъа ламаз де долчу хенахь деш ду-кх иза. Буьйсанна Ӏаьржалш деш ма дац иза. Делкъа хенахь дан йиш ю хьан малхбуза ламаз иштта тӀе а оьзна шина ракаӀатан. Я делкъа ламаз дуй иза, салату зухр олу цунах Ӏарб маттахь аьлчахьа, и делкъа ламаз малхбузачунна тӀе оза йиш ю хьан. Иштта шариӀатехь гӀолехь дерг муьлха ду боху Ӏеламнаха жамӀ дечу хенахь. Делкъа хенахь малхбуза ламаз дар гӀолехь ду, я делкъаниг малхбузачунна царна дар гӀолехь ду? Шиш ракаӀат деш ву-кх иза, масалан, иштта тӀе тӀузуш а ву хӀинца. ТӀехьтаттар гӀолехь ду хьуна боху, жамӀу таъхир гӀолехь ду боху, афдал гӀолехь ду иза боху. Чем жамӀу такъдималла хьалдоккхучул а, малхбуза ламаз делкъачунна тӀе узучул а. Ший и дан мегаш ду, делахь гӀолехь дерг тӀехьтаттар ду боху. Иштта шиш ракаӀат деш. МаьркӀажа хенахь тӀаккха хӀун дан деза? МаьркӀажа хенахь хьайн кхо ракаӀат дийр ду ахьа, я и кхо ракаӀат Ӏаьржалчу хенахь деш ду-кх иза. ТӀаккха Ӏаьржалчу хенахь, уже бодаш дӀаболабеллачу хенахь деш ду-кх маьркӀажа ламаз. Кхо ракаӀат деш ду иза, я пхьуьйра ламаз тӀететтан и гӀолехь ду элира-кх вай тӀехь озар. Кхо ракаӀат дийр ду ахь, дац ца деш пхьуьйра ламазца, я пхьуьйра ламаз тӀе оза йиш йолуш ву маьркӀажа ламазна, ши ракаӀат дийр ду ахь пхьуьйра ламаз маьркӀажачунна тӀе а оьзна, маьркӀажа кхо ракаӀат хир ду ша ма-дарра. Иштта новкъаваьлла волуш волчу бусалба стагана АллахӀа атта дина ду-кх вай дин ду. Хала дин дац-кх АллахӀа хӀара дин. ХӀунда аьлча вай ма-аллара, шариатский правилахь муха дара, правила шариатехь, къаваӀидул кубра эр ду-кх вай. Яккхий правилашах къаваӀидул фикъхӀийя кубра олуш ю уьш дац. Жайнашкахьа охьайихкина ю уьш, правилаш билгал йохуш, кхета а еш. Дин муха деана ду боху вай бусалба дин дохучу хенахь? Пайда берг дерриге хьадахьаш деана ду вай дин, гӀо мел дерг дӀадоккхуш деана ду вай дин. Ламаз дита лууш вац АллахӀ вай. Хьурмат, ламазан хан хьурмат юй, хьурмат йина йолу хан юй иза. ХӀинццалц пхи ламаз хьайн хенахь дан дезаш вара хьо цӀахь волчу хенахьа, хьурмат, и ламазан хан хьурмат бохург ду, священность времени бохург ду-кх иза. Еза хилар и хан йита йиш йолуш дац вай. Тема дан йиш йолуш ду вай хи дацахь. Къилбехьа верза аьтту бацахь дуй хьуна, цхьана агӀо дуй хьуна, хьо ма верзало, къилбехьа вирзина ламаз дийр ду ахь. Амма дуй хьуна, рухсат ю-кх цигахь, шуруташкахь, бехкамашкахь ламазан. Хьо ламаз ца эцчахь, ламаз хуьлуш ма дац хьан. Амма хӀинца тема дан дезаш хьал ду хьан. Тема дехьа волу хьо шарӀехь деана долу дела иза. Къилбехьа верзалуш вац хьо, новкъа вирчу хьо, поезд чохь ву, самолёт чохь ву хьо, масалан, я цомгуш хила ву хьо. Шарт ду-кх, бехкам бу-кх иза ламазан. Делахь маца дуй хьуна дай деш дуй АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Иштта строгий бехкам лоруш бац иза шарӀехьа, ламазан хан санна хьурмат йолуш ю. И хьурмат йолуш ю хан уггаре хьалха ларъеш ю бусалба наха. Цундела, баракаллаху фикум, АллахӀ беркат дойла шух а, массо бусалба наха. Шен хенахь ламаз дан вай, иштта АллахӀа хаийтина ду-кх вайна, Делан элчангахула, Къуръан чохь Делан элчангахула кхетадина вайна, и хьурмат йолуш йолу хан тӀетӀаоза йиш йолуш ду-кх хьан. ЦӀахь волуш муха ду, иштта хьадис Тирмизи, Ибн Ӏаббаса деллина ду, иза даьлла вай шуна. Иштта дуй хьуна цӀахь волчу хенахь дерг наггахь леладан йиш ю аьлла, амма новкъаваьлла волчу хенахьа, хьо новкъалла цӀа верзарца дуй хьуна, хьайн хьашт кхочушдаллалц оцу новкъах, ай, хьайн гӀуллакх чекхдаккхалц ду. Иштта ламазаш тӀетӀаозуш дацдан йиш йолуш ву. Баракаллаху фикум. Тхо кхузахь боху хӀинца ламазах лаьцна, дерриге тема дӀайийр ю вай, хӀинца 11 минот даьлла, ламаз дукха дуьйцу аса. Иштта ва икъсару салати фил асфари вал ихтияру фихи. Харжам бан йиш йолуш ву-кх иза оцу ламазехь. Шен хенахь дарца, я дуй хьуна дац деш тӀетӀаозаре. ГӀолехь дерг ду, дац деш тӀетӀаозар гӀолехь ду, иза рухсат АллахӀан ду кхезткъахь лелийна. ГӀолехь дерг ду элира. Мегаш ший и ду. Основа ша пхи ламаз дуй хаьа вайн. ТӀаккха хьере валахь иза хӀун дан деза ца хууш, жаьхӀил валахь иза, масалан, хӀун дан деза ца хууш, цо хӀун дийр ду? Шен хенахь пхи ламаз дийр ду цо. ТӀаккха фихи боху байна ссиями вал ифтари фил асфари ин шаа сама ва ин шаа афтара. ТӀаккха Харжам бийр бу-кх цо марха кхабарий новкъа ваьллачу хенахь. والإفطار, марха дастарий, ай марха дохадарий. Делан Элчан хьадис ду-кх, صلى الله عليه وسلم: «ليس من البر الصيام في السفر», аьлла, иштта ду и хьадис. ТӀаккха новкъа ваьлла волчу хенахьа марха кхабар, иза Далла муьтӀахь долуш долчух дац хьуна аьлла. Хьадиси вурудул хьадис олу цунах. Сабабу нузул мо а ду, Къуръан доьссина бахьана хӀун ду те, я аят доьссина бахьана хуьлу цуьнан. Иштта хьадис деана бахьана, асхьаб цхьана асхьабах волуш волу, цуьнан гӀо хилла-кх марха кхобуш волчу хенахь. И воьжна хилла-кх дуй хьуна, вожа а воьжна оцу мархо дуй хьуна, охьатаьӀна хилла-кх иза, гӀелвина хилла-кх иза. ТӀаккха бӀаьрг гур хьо иза вожа мо волуш саг дуй хьуна, мархо охьатаьӀна волуш. Цу Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу меттиг билгалдаьккхина-кх, Далла муьтӀахь долчух дац-кх аьлла, ша хӀаллаквеш, ша вен а веш, ша цомгуш а веш, марха кхабар новкъа ваьллачу хенахь аьлла. Ай, новкъа ваьллачу хенахь гӀолехь дерг хӀун ду боху Ӏеламнаха? Цу меттиг жайни чохьа более подробно шуьйцучу хенахьа, гӀолехь дерг новкъа ваьллачу хенахь, في السفر, путник волчу хенахь хӀун ду боху? Марха. Марха дастар гӀолехь ду хьуна боху, марха кхабаралла. Ламаз тӀе тӀозар гӀолехь ду элира-кх вай, дастар гӀолехь ду элира-кх вай. Иштта хӀинца марха дастар гӀолехь ду. Амма хьуна и хьурмат болуш болу и бутт дӀабахийта лууш вац хьо. Ницкъ а бу хьоьгахь. Хьуна цхьа а цу марханашах ницкъ хуьлуш бац-кх. ТӀаккха марха кхобур дуй ахь? Хьайн марха кхобур ду-кх ахь, хьайн лаахь дуй хьуна, кхаба йиш йолуш ву хьо, тӀаккха хьуна и рухсат ю иза, АллахӀ делла совгӀат ду иза, хьурмат болуш болу мархи бутт дӀабахийта лууш вац. ТӀаккха иштта хьал хуьлу. ТӀаккха могушаллиг хьаьжжина эр ду-кх вай. ТӀаккха: «والإفطار في الأسفار إن شاء صام», аьлла-кх цо. Шен лаахь кхобур ду цо, وإن شاء أفطر, шен лаахь марха дохийр ду цо. Иштта более подробносташ ю цигахь юьйцуш. ТӀаккха вай ма хаьара, цомгуш волчу хенахь, цӀахь волчу хенахь марха кхабар тӀаьхьа ца хуьлу цуьнан, делахь дуй хьуна, шен хьолиг хьаьжжина кхобур ду цо иза. Шен хьолиг хьаьжжина. Нагахь санна, хьуьлла музмин эр ду-кх вай, музмин бохург хӀун ду? Постоянно цхьа хронический лазарш долуш саг ву-кх. Хронический лазар ду цуьнгахь, марха кхаьбча кхин а чӀогӀа хӀаллакво-кх цо ша. АллахӀа ца боху цуьнга ша хӀаллакве, хьайн ницкъ кхачахь кхобур ду ахь. Ницкъ ца кхочуш долу де дуй, цуьнан меттана каффарат лур ду ахь, цхьа миска саг вузийр ву ахь, хӀора мархи ден тӀера. ХӀора мархи ден тӀера хьо лазар делахь хронический. Амма хронический хьо лазар доцуш хьо валахь, ахь хӀун дийр ду? Хьайн марха дохийначул тӀаьхьа хьо чӀогӀа лазарехь ву-кх хьо, делахь и лазар тӀера дӀаайбаделла-кх хьо, масийтта де даьллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа хьайн мархи бутт дӀакхобур бу ахьа, амма доькхуш дерг мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа сихонца дӀакхобур ду ахьа, хьо Далла дуьхьал вахале сихонца дона дӀакхаба деза ахь. Хьо Далла дуьхьал муьлххачу хенахь ваха йиш йолуш ву хьуна, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа тӀаьхьа тоьттуш ма Ӏойла хьо. АллахӀа декхар долу дела хьуна тӀаьхьа мархи баттаха денош. Иштта, بارك الله فيكم, иштта хьайогӀуш хӀинца тема, кхин тема хӀинца хьайогӀуш. اجتماع الأئمة الهدى الماضيين على هذه المقالات. Вай аьлла йолу, тӀаккха 18, 39 чу кхечи-кх вай, 20-н чу кхаьчча вай хӀинца основашах. Имам Музиничо далуш хӀинца хӀун ду? Хьалха дӀабахана болу салафаш, пайхамар, асхьабаш, табиӀинаш, церан барт хилла долу иӀтикъад юй, и ю-кх имам Музиничо хьаялийна. Церан барт хилла долу хӀума ду-кх цо хьадалийна, церан дешнаш ду. Церан маьӀна, ай, церан кхетам хьабалийна имам Музиничо, 39-гӀа дона дош ду яра, тӀаккха 21-гӀчун тӀаьхьа чекх вер ву иза. 21-гӀчун тӀаьхьа чекхволу иза. 21 уже яздина дац кхузахь. Кхузахь хӀун боху хӀинца? اجتماع الأئمة боху, имамаш барт хилла-кх хьуна боху. Стен тӀехь хилла те иза, оцу имамашийн барт? ХӀокху макъалаташ тӀехь, хӀокху макъалаташ бохург ду, хӀокху идеологан тӀехь, хӀокху дешнашан тӀехь, хӀокху Ӏамалшан тӀехь имамашийн барт хилла бу хьуна боху. Хьалха дӀабахана болу пайхамар асхьабаша, цул тӀаьхьа табиӀинаш, табиӀ табиӀинаш, оцу виъ имамийн тӀехь. ТӀаккха, هذه مقالات وأفعال اجتمع عليها الماضون الأولون من أئمة الهدى. Хьалха дӀабахана болу нийса некъа тӀехь болуш болу имамаш бу вай буьйцурш. Галбевлларш бац кху кхузахь буьйцурш. Имам Музини ШафиӀи мутаӀелим ву шуна, цуьнан ученик ву шуна. Имам ШафиӀи кхозлагӀа имам ву-кх, вевзаш волу, шен мазхӀаб долуш. ФикъхӀангахь. Ӏакъидатангахь шен мазхӀаб дац шуна. Церан массеран цхьа Ӏакъидат ю, ахӀлу сунна вал джамаӀа, манхӀаж, некъ а, Ӏакъидат а, хьалха дӀабахана болу пайхамарийн, асхьабашийн, табиӀинашийн некъа тӀехь бу уьш. Ай салаф солихь олу царах дуьхьа. Царах олу салаф солихь, АллахӀа церан некъа тӀе вай а нисдойла, церан некъах кхета гӀерташ а Ӏамадеш ду-кх вай церан старый жайнаш. ТӀаккха кхо элира кхинца: «وبتوفيق الله اعتصم بها التابعون قدوة ورضا». Хьажахь, субхьаналлахӀ. АллахӀ тавфикъ делча бен оцу некъа тӀе гӀуттуш вац саг ду. АллахӀ аьтту баьккхинарг бен гӀуттуш вац. Оцу саго АллахӀе доьхуш ца хилча, я АллахӀ, суна нийса дерг нийса дуй аьлла гайтахьа суна, цуьнан тӀехь гӀотта тавфикъ лохьа суна аьлла доьхуш ца хилча саго дуй хьуна, АллахӀ гӀоттийр ма вац иза. Я АллахӀ, бакъдерг бакъ дуй аьлла гайта суна иза, цуьнан тӀехь гӀотта ницкъ а лохьа суна. Я АллахӀ, харц дерг харц дуй аьлла гайтахьа суна, цуьнах гена вала дуй хьуна ницкъаш лохьа суна аьлла, АллахӀе доьхуш ца хилча саго дуй хьуна, и могӀано дӀа муха гӀо, иштта дӀагӀур ву-кх иза. И ша чоп муха хир тӀохала яьллала оцу хин дуй хьуна. Оцу кепара хьалха хила ду-кх оцу бусалбачу нехан дуй хьуна, АллахӀе доьхуш ца хилахь тавфикъ дуй хьуна, аьтту боккху аьлла. ТӀаккха АллахӀа аьтту баьккхина церан, اعتصم بها, оцу некъанца, нийса некъанца тасабелла-кх уьш. ТабиӀунаша тӀаьхьахӀиттина болу, иштта قدوة ورضا аьлла. قدوة масал а оьцуш, ورضا реза а болуш аьлла. وبتوفيق الله اعتصم بها, хьалха дӀабаханарш цуьнца тасабелла шуна боху, табиӀун тӀаьхьахӀиттина болу, قدوة масалаца иштта реза а хуьлуш. وجانبوا التكلف فيما كفوا. ТӀаккха جانبوا боху, гена бевлла уьш, стенах гена бевлла уьш? Хьовсийша, хьалха дӀабаханарш буй, церан совнах хӀумаш лелош ца хилла-кх, адаман ницкъ беш ца хилла-кх церан динехь дуй хьуна. Муха ницкъ беш ца хилла? Цхьаболчара эр ду шен хьекъалца дуй хьуна. Цуьнан полушарие муха хир ю оцу саги цхьаволчун дуй хьуна. Ах коммунистический режимехь Ӏийна ву иза, цуьнан коммунизм а еза, юккъехула либеральный а еза цуьнан, юккъехула бусалба дин а деза цуьнан. И шайга смешать йина еза цхьаволчун. ХӀа, иштта бохуш дац шуна вай. И бохург дац шуна кхуза имам Музаничо. Юккъера барам АллахӀа, пайхамар бохург бу шуна. Оцун хьекъал дац шуна, коммунизмехь Ӏийна волий, социализмехь Ӏийна волий, юха демократаш, либералаш юккъехь Ӏийна волий, цхьа жима бусалба нахана юккъехь Ӏийна волий, кегавелла ву иза. Цуьнан полушарие проблема ю цуьнан мелла а дуй хьуна. ЦӀанвелла вац иза, хьалхалера джахӀилия дӀаяккха еза саг бусалба дине вогӀучу хенахь. Цхьаболу нах бусалба дине богӀучу хенахь, я бусалба бу бохурш дуй хьуна, хьалхалера джахӀилия дӀайоккхуш яц церан. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, варца, цуьнан асхьабаш хӀун деш хилла? Хьалха дӀаяхана йолу шайн джахӀилия зама, и Ӏад дуьтуш хилла церан, шаьш къаьркъа молуш хилар, шаьш узуш хилар, шаьш боьха лелаш хилар, шайн боьха бага а, кхидерг а, джахӀилия тӀехьа йоьттуш хилла церан бусалба дине богӀучу хенахь. ТӀаккха ша хийцалуш вацахь, шена тӀехь болх бан беза саг. Ша шена тӀехь, шен доьзал тӀехь болх бан беза массара а дуй хьуна. ТӀаккха кхузахь боху, وجانبوا التكلف боху цундела. Гена бевлла хилла уьш такаллуф, ницкъ барх. Ницкъ барх гена бевлла хилла уьш, فيما كفوا, церан бина болчу кхачаман тӀехь. Ай, сов буьйлуш ца хилла уьш динехь. Халатность лелош ца хилла цара, пренебрежение эр ду вай, иштта тесна дуьтуш ца хилла цара яра дин а, я иӀтикъад, я идеология агӀо, ийман агӀо, я Ӏибадат, я Ӏамал агӀо, я гӀиллакхаш агӀо. Сов буьйлуш ца хилла уьш, тесна дуьтуш ца хилла цара, юккъерчу барамехь дуй хьуна шайн ницкъ ма-кхоччу дӀакхоьхьуш хилла цара. فسددوا боху цу меттиг. فسددوا بعون الله ووفقوا. Цундела АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, цуьнан тӀетевжина дӀачӀагӀбелла-кх уьш. سددوا. سددوا, гӀовшах могӀанаш нисдар цу юккъе догӀуш ду иза иштта. Ай, оцу дин тӀехь нисбелла уьш, дӀачӀагӀбелла уьш оцу дин тӀехь. Шайн, эр ду-кх вай, цӀийха а, даьӀахкаха а доьлла, долийтина-кх цара и дин дуй хьуна. فسددوا بعون الله, АллахӀан гӀонца. ووفقوا, тавфикъ, аьтту а баьлла кхунна церан, цундела. ХӀунда? АллахӀе боьрзуш хилла уьш, АллахӀна тӀетовжуш хилла уьш, АллахӀе боьрзуш хилла уьш, тавфикъ АллахӀегара бен доций хууш хилла уьш. Аьтту балар дуй хьуна Ӏамал яра АллахӀегара бен доций хууш хилла царна. لم يرغبوا عن الاتباع فيقصروا. ТӀаккха бацара хьуна боху уьш, لم يرغبوا, бацара хьуна уьш баха. عن الاتباع, букъ тухуш тӀаьхьабазарх. فيقصروا, я дуй хьуна кӀадо еш, халатность проявлять еш болу ду-кх иза. ولم يجاوزوه تزيدا فيعتدوا. Сов буьйлуш бацара уьш юха тӀаккха вай ма-аллара динехь. ТӀаккха муха хуьлу уьш сов бевлчахь? فيعتدوا, ткъа динан дуьхьал ма бовла уьш тӀаккха дуй хьуна. Дин доха ма до церан тӀаккха совбевллачохь динехь дуй хьуна, АллахӀа, пайхамара, асхьабаша ма кхеттара, ма леладара лелош ца хилчахь, кхетам а, ийман а диллар, иӀтикъад, тавхьид агӀор, Ӏакъидат агӀор, иштта кхетам церан ца хилчахь динехь дуй хьуна, совбийлар ма хуьлу цунах, ийман совваьлча а, хьан доха ма дугӀу и ийманах долуш цхьадолу хӀуманаш дуй хьуна. ТӀаккха и совдаьлчахь хьоьгара, тӀаккха ийман и вопрос АллахӀа къобал ма ца до. Юха хьуна бале довлуш жоьжахати чу а ма воьду и секташ вай ма-аллара, и секташ хӀунда доьдуш ю уьш жоьжахати чу? Дера боьлхуш бу, ас бохучу бац уьш, ахь бохучу бац уьш. АллахӀа хӀоттийна долу низам лардеш бац уьш шарӀан долуш долу. АллахӀа хӀоттийна долу низам: «قال الله وقال رسوله وقال الصحابة». АллахӀ боху, пайхамар боху, асхьабаш боху аьлла низам ма ду иза. Цул тӀаьхьа уьш, царна тӀаьхьахӀиттина болуш имамаша бохуш дерг, царна тӀаьхьахӀиттина болу лардеш хьан бохуш болу имамаш, церан суннат ду. Дала, Делан Элчано бохуш дерг сов ца доккхуш ду, гал ца доккхуш. «فنحن بالله واثقون», вай ма ду боху цо, АллахӀца тешна ду. واثقون, АллахӀна тӀетевжина тешна муха ду? Иштта. «وعليه متوكلون», АллахӀна тӀе болх биллина ма ду вай боху. «وإليه في اتباع آثارهم راغبون». «وإليه» боху цо цундела. «وإليهم» аьлча нийсо хир ду. «وإليهم» делахь матнангахьа гӀалат ду, والله أعلم. Кхузахьа таӀликъ йича хенахь боху «وإليه والتصويب» иштта. Нийса дика хир ду аьлла. «وإليهم» царна тӀаьхьахӀоьттина, «في اتباع آثارهم راغبون». Церан асарш тӀаьхьахӀоьттина даха лууш ма ду вай, иштта Ӏалашо ма ю вай даха дуй хьуна. Церан асарш пайхамарий, асхьабаший, табиӀинший, церан асарш тӀехь вай ца хилчахьа, вай декъаза ма довла. Вайгара Ӏибадат а я ийманах долуш долу вопрос дуй, уьш а къобал ма ца хуьлу вайгара тӀаккха дуй хьуна. Вай кхетам, ийманах болуш болу кхетам, пайхамарий, асхьабаший ма-хиллара вай кхетам ца хилчахь, ай, идеологи вай ца хилчахь, кхетам вай ца хилчахьа, АллахӀа вайгара къобал ма ца бо. Масалан, 100% кхетамий, цхьаволчун 10% нийса бац кхетам ийманах болуш болу. Уьш ма кхетта пайхамарий, асхьабаший. И 10% къобал ца бо хьоьгара, юха и 10% бахьана долуш АллахӀа хьо таӀзаре а ву-кх. Хьоьгахь ду дин галдаккхар долу дера ийман вопросашкахь, и Ӏибадат вопросашкахьа дин галдаккхар далахь иштта 10%. Цунах дуьйна, «ومن عمل», пайхамарс аьлла-кх, صلى الله عليه وسلم, хьадисангахь: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». Цхьаммо нагахь санна Ӏамалехь оха йина а йоцуш, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, билгалдаьккхина-кх: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا», тхоьгал омар доцуш, АллахӀ, пайхамар боху аьлла омар доцуш, я асхьабаш еш хилла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, икърар дина, мукӀарло дина доцуш и далахь, и Ӏамал духтухуш ю кхунна, «فهو رد», аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кхечу хьадисашкахь, ай, жоьжахати чу йоьдуш ю и Ӏамал, ай, жоьжахати чу йоьдуш Ӏамал бохург ду, и Ӏамал еш волу саг дуй хьуна. И Ӏамал еш волу саг, тоба дина дохко ца валахь, и саг дуй хьуна. Ша дин галдаккхар бахьана долуш, Ӏакъидат, ийман агӀор, я дуй хьуна Ӏамала агӀор, Ӏибадат агӀор. ТӀаккха цундела АллахӀа лардойла вай галдовларх вай динехь. АллахӀа нисдойла вай галделла долу хӀуманаш, АллахӀа нисдойла вай, АллахӀа кхетамехь сов ма дохийла вай. Кхузахь боху, иштта чекхвелла иза. المحافظة على أداء الفرائض. 5 минот йисна кхузахь хӀинца вайна, 3 сахьтехь чекхдолу гӀерташ ма хуьлу вай. المحافظة على أداء الفرائض والرواتب واجتناب المحارم. Мухьафаза. Кхузахь боху хӀинца лардар, мухьафаза боху ду, лардар АллахӀа тӀедехкина долу фарзаш дуй хьуна. على أداء, шен хенахь деш и фарзаш. Цхьаволчун моьтту фарз дуй хьуна шахӀадатий, пхи ламазий, закатий, мархий, хьаьжжий дӀаделча кхин фарз а дац моьтту. Ду дера фарз. Бусалба нехан хьакънаш дӀадалар. Майрачун, зудчун хьалха фарз ду, зуда а, бераш а кхабар дуй хьуна. Берашна дений-наний дика хилар, оцу дений-наний дезарг хӀун ду те, оьшург хӀун ду те аьлла хилар берашна тӀехь фарз ду. Зудчун майрачун муьтӀахь йолуш, майрачо аьлларг бен деш йоцуш, зудчун фарз ду. Иштта дуй хьуна фарзаш, иштта паччахьна тӀехь долуш фарз хӀун ду? Шен къомиг хьажал, шен къомин дуй хьуна хадим хила везаш ву, тиран хила везаш вац. Цуьнан тӀехь фарз хӀун ду? Оцу къоман дуй хьуна гӀуллакхана араваьлла хила везаш ву паччахь. Оцу къоман хьашташ кхочушдеш, и къам развивать деш хила везаш ву паччахь. Юха къоман тӀехь долуш долу фарз хӀун ду? Шариатский политика чохь ду и фарз дуьйцуш вай. Къоман тӀехь дерг иштта и динний, дуьне вовшах а тоьхна, иза къоман гӀуллакхана араваьлла волуш волу паччахьан муьтӀахь хилар ду. Амма динний, дуьненан вовшах тоьхна вацахь, иза Ӏадика йойла олу цуьнга. Ӏадика йойла олу и санна волчуьнга. ХӀунда аьлча динний, дуьненан вовшах тоьхна вац. Цуьнан тӀехь, къоман тӀехь дац, цуьнан муьтӀахь хилар тӀаккха фарз дац царна тӀехь. Фарз дац. Амма динний, дуьненан вовшах тоьхна волчунна муьтӀахь хилар фарз ду шариӀатехь, вай ма хьахдара Къуръан чуьра, суннат чуьра, Делан Элчангара деана долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кху кхузахь боху хӀинца. Ва раватиб, иштта суннаташ дара оцу фарзашна тӀехь догӀуш долу. Ламазан тӀехь догӀуш суннат ламаз ду, фарз ламазан тӀехь догӀуш суннат ламаз ду, Делан Элчан хьадисангахь санна ду. Иштта ду, фарз мархи буттан тӀехь догӀуш суннат марханаш ду, фарз закатан тӀехь догӀуш сагӀа ду, догӀуша суннат долуш долу сагӀа ду, хьаьжжан иштта тӀехь догӀуш Ӏумрат ду, масалан, цхьаболча ваджиб ду аьлла. Делахь дуй хьуна, ваджтинабул мухьаррамат, генавалар хьарам долчарна иштта вай динах ду шуна. Мухьафаза, лардан дезаш долу хӀуманаш ду шуна уьш. Фа хӀаза шархьу сунна, хӀара ду хьуна суннатан шархь дар. Тахьаррайту кашфахӀа, ша ваьлла боху, къахьегна ша боху. Тахьаррайту боху ду. Хьерий хилла ша, хӀара вовшах тохийтуш, доцца бусалба нахана довзар долуш, хӀара ткъа бух буй, ткъа бух, 20 основ ду, йовзийтахайташ. Ва авдахьтухӀа, ша билгал ма даьккхина боху. Фаман ваффакъахӀу Аллаху лил къиями бима абнайту маӀа маӀунатихӀи лахӀу бил къиями Ӏала адаил фараиди бил ихтияти фин наджасати. Иштта кху кхузахь хӀун боху? Фаман ваффакъахӀу Аллах, Аллах аьтту баьккхинарг вуй боху, лил къиями, кхочушдан, бима абнайту, аккха ша охьадиллина долчуха, маӀа маӀунатихӀи лахӀу, Аллахьан гӀонца дуй хьуна, цуьй охьадиллина и матн ду. Бил къиями Ӏала адаил фараиди, Аллахьа бохуш долу, иштта, бил къиями, хоттадеш, кхочушдеш. ХӀун кхочушдеш? Аллахьа тӀедехкина долу фарзаш кхочушдеш. И фарзаш кхочушдечу хенахь, бил ихтияти фин наджасати, и фарзаш кхочушдечу хенахь, масалан, цӀано ечу хенахь, лар а луш оцу наджасаташах. Наджасата, и хӀун ю, боьха хӀума ю-кх иза, вай ламазан цӀано ечу хенахь, оцу боьхачу хӀуманах гена хила деза вай. Амма кӀеззиг цхьа эр ду-кх вай бехк бил хьаттах тӀадам дуй хьуна, цхьа жима дуй хьуна, ца гуш ша а кхеташ хуьлуш хуьлу-кх дуй хьуна. Оцунах иза маӀфуввун Ӏанху лоруш ду иза. Ва исбагӀу тӀахӀарати, кхоччуш ламаз эцар. Ва исбагӀу тӀахӀарати, ламаз оьцучу хенахь кхоччуш ламаз эцар шен суннаташ лардеш дуй хьуна. Ӏала тӀаӀати, Далла муьтӀахь долуш долу хӀуманаш кхочушдеш. ТӀаккха ва адаи салавати Ӏала иститӀаӀати, ламазаш кхочушдар шен ницкъ ма кхоччура дуй хьуна. Цхьаволчун ирахь дан аьтту ца хуьлу, цомгуш ву иза, ницкъ ма кхоччудан деза цо, тӀаккха охьахиъна а дийр ду цо. Иштта ламаз кхочушдан ницкъ ма кхоччура. Ва итаи закати, иштта закат далара, Ӏала ахӀлил жаддати, хьакъ долчарна закат далара, боху цо цигахь. Ва адаъу салавати Ӏалал иститӀаӀати элира вай, ва итаи закати Ӏала ахӀлил жаддати. Иштта ва хьаджи Ӏала ахӀлил жаддат. Ӏала ахӀлил жаддати бехк биллаша. Кху кхузахь боху хьаьжжах лаьцна хӀинца. Вукхунна хьалха деанарг муха ду кхузахь, жиддати аьлла деана ду шуна. Хьаракат хьалха жиддати аьлла. Ай, ва итау закати, закат далар Ӏала ахӀли жиддати аьлла. Хьакъ долчарна закат далар. Вал хьаджи Ӏала ахӀли жаддати, ницкъ кхочуш волчо дуй хьуна хьаьж дара, вал иститаӀати аьлла, ницкъ кхочуш волчо хьаьж дара, нагахь санна таро елахь цуьнан, могушалла елахь цуьнан. Хьаьж цӀа воьду-кх иза, некъ тешаме а балахь ду. Ва сияму шахӀри, иштта мархи бутт кхабара, ли ахӀли саххьати, могуш болчара мархи бутт кхабара элира вай. Ва хамсу салаватин саннахӀа Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам баӀда салавати. Иштта Делан Элчано саллаллаху Ӏалайхи ва саллам пхи ламаза, ва хамсу салаватин саннахӀа, охьадиллина вайна шен хенахь де аьлла, Делан Элчано саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мин баӀди салавати. Иштта фарз чекхдевллачул тӀаьхьа суьйранна деш долу ламаз хӀун ду, мин баӀди салавати салатул витри дийр ду ахь фи кулли лайлатин. ХӀора буса дуй хьуна, фарз чекхдаьллачул тӀаьхьа хьо дӀавижале хьалха витр ламаз дийр ду ахьа, суннат ламаз иза а дийр ду ахьа. Иштта вай ма-аллара хьалха кхузахьа, фарзшца цхьаьна суннаташ дийр ду ахьа. Иза ХӀун ду, дер ду, хьан суннаташ кхочушдарх ду иза. Айя, суннаташ кхочушдарах, хьан ламазан недостаткаш а кхочуш йо ахьа, иштта раватибаш ахь деш хилча 12 ракаӀата, АллахӀа ялсамани чохь цӀа духур ду хьуна. Иштта боху кхузахь жайни чохьа, وركعة الفجر, Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат дара, وصلاة الفطر والنحر, иштта ламаз дара, фитр бохуш долу ламаз муьлхарг ду аьлча, марха дош долу ламаз олу кхой, мархи бутт кхаьбанчул тӀаьхьа, хьалхара де шаввал баттахь Ӏийд хуьлу кхой дуй хьуна, праздничный день олу цунах дуй хьуна, бусалбанеха мархин праздник ду-кх иза дуй хьуна. Оцу хенахь ламаз дара, Ӏелам нах цу меттиг и мархи праздника, гӀурбан праздника, цу хьокъехь лаьцна разногласи ю, цхьаболчара аьлла, Ӏелам наха доцца эр ду аса, фарду кифая аьлла, иштта вукхара ду фардул Ӏайн аьлла, вукхара чӀагӀдина долу суннат аьлла, тӀаккха, Аллаху аӀлам, хьагуш долу сурт чӀагӀдина долу суннат ду аьлла ду, Ибн Таймияс хаьржинарг хӀун ду, тӀаккха иза ваджиб ду аьлла цо, иштта цхьаболчара аьлла. Делахь ву ших чекхдолу гӀерташ ду вай, цундела, иншааллахӀ, чекхдаккха хьовсур ду вай жайна. Цигахь разногласи ю, делахь тоьлларг хьагуш долу сурт, Аллаху аӀлам, пока чӀагӀдина долу суннат ду аьлла ду. Делахь Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Ӏийданашкахь, гӀурба Ӏийданний, иштта салатул фитри ва нахьри, гӀурба Ӏийданний, иштта марха дош долу Ӏийданний, зударий, бераш ша берш арабовла аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Омар дина аьлла цу хьадисан тӀетевжина Ӏелам нах. وصلاة الكسوف، كسوف الشمس, малха къайлабелча, затмение солнца долчу и ламаз дара, иштта суннатехь деана ду иза, والقمر, иштта затмение луны долчу хенахь мегаш ду иза аьлла ду. Цхьаболчара, хӀа, и суннат ду аьлла, вукхара иза мегаш ду аьлла. Тоьлларг хӀун ду, и мегаш хилар ду. إذا نزل, нагахь санна затмение солнца, луны хилчахь дийр ду, иза суннатах ду иза, айя мегаш ду иза бохург ду иза. Малха дӀабел баллалц, бутт дӀабел баллалц дуй хьуна, и марханаш дӀа а йойла, хьан гучубаллалц дуй хьуна. Затмение дӀаяллалц бохург ду иза. وصلاة الاستسقاء متى وجب. Маца хир ду ваджиб, ай суннат маца хир ду и салатул истискъаи? Хьашт долчу хенахь хуьлуш ду иза, салатул истискъаа, ай засуха йолчу хенахь. Засуха йолчу хенахь адамо ара а бовлий, шайна тӀера бедарш харцахьа а йохий, АллахӀан хьалха унижаться деш, шаьш охьа а таӀуш, АллахӀан хьалха куьйгаш иштта дӀа а дохуьйтий, салатул истискъа, догӀа доьхуш ламаз ду иза. ТӀаккха واجتناب المحارم, АллахӀа дина долу хьарам долуш долу хӀуманаш гена бовлар. Иза хӀун ду, вай динах ду-кх иза, иза фарз ма дай, вай гена довлар АллахӀа хьарам дина долуш долу хӀуманаш. والاحتراز من النميمة, даккхий къиношах ду-кх иштта намимат бохуш дерг. Ай, вовшах эладитар, ай, эладита бохург ду, хӀокхунна и элира, вукхунна тӀе а ведий, хьуна цо и элира хьуна бохуш, ши саг, я ши нах дуй хьуна, я ши тоба ду, чуччо цхьаволчо ду, я пачхьалкхаш чуччо. Журналисташ ма дара цхьаболчарна. والاحتراز من النميمة. Иза намиматах цӀена хилар даккхий къиношах ду. Иза Делан Элчано хьадисангахь ма-аллара, каш чохь Ӏазапнехь волуш волу сага, иштта жоьжахати чохь Ӏазапнехь хир бу намимат деш болу нахана. والكذب, иштта эппашнах, харцонах дуй хьуна, тӀаккха гена валар. واجتناب المحارم вай аьллачехьана, цу юккъе догӀуш хӀун ду? Намимат ду, эппаш биттар харц лера ду, والكذب аьлча. والغيبة, букъ тӀехьаш лера ду, والبغي بغير الحق, багӀи дуй хьуна, распутство олу цунах дан лаьтта букъ тӀехьа. Бохам бара, багӀи дуй хьуна, боьхалла яржар, бохам бара, иза дуй хьуна, хьакъ доцуш дуй хьуна. Цхьа хӀуманна тӀекховдар я дуьхьал валар дуй хьуна, и багӀи аьлча чу догӀуш ду, шариатский паччахьна дуьхьал валар, масалан. وأن يقال على الله ما لا يعلم. АллахӀан тӀехь доцург алара, иза цу юккъе догӀуш ду даккхий къиношаха. وأن يقال على الله ما لا يعلم. Шена ца гӀоьрга дийцара АллахӀан тӀехьа, АллахӀан динан тӀехьа. كل هذا كبائر محرمات. Вай жайна ду яздина шен лууш волчо, яра жайна интернет чохь дуй дац, и ца хаьа суна, вай Telegram чохь хила деза шуна, 70 больших грехов доцца яздина, цу чохь ду шуна сиха чекхваьлла, шена довза лууш далахьа, кегий даккхий долуш долу къинош. Кхузахь боху цунна: كل هذا كبائر محرمات. Уьш дерриге даккхий къинош ду вайца хьахийнарш, царах гена бовлар. Иза хӀун ду? Фарз ду-кх вайн тӀехь гена довлар. والتحري في المكاسب, ахь рицкъ лохучу хенахь, ахь сискал лохучу хенахь, дикка талли, хьажалахь, хьажалахь дуй хьуна, айхьа ког баккхале, хьарам буй баций, хьарам новкъахь вуй ваций. والتحري, дикка дуй хьуна лахара, في المكاسب, ахь рицкъ доккхучу хенахь, хьанал рицкъ дуй те ахь доккхуш дерг аьлла. والمطاعم, юуш йолу хӀума иштта лохийла ахьа, Хьожийла хьо, дика дуй хьуна, хӀунда аьлча الأصل في الذبائح التحريم аьлла шарӀий правило ю, аслангахьа жижигаш хьарам хилар ду, довод хиллалца, пока вай и хьанал ду аьлла. Айя, вайна хаьа бусалба саго урс хьокхуш дуй, оцу бусалба саго урс хьаькхна далахьа, ламаз деш бусалба саго урс хьаькхна далахь, цуьнгара и яа мегаш ду. Амма мушрико урс хьаькхна елахьа, и яа мегаш дац вай. ТӀаккха والمشارب, молуш йолу хӀуманаш а, юуш йолу хӀуманаш а, элира вай. والمحارم والمشارب والملابس, иштта тӀеюхуш йолу хӀума хуьлийла иза, хьанал берг ма юхийлахьа, иштта тӀеюхуш йолу хӀуманаш, масалан, цхьаерг ду, ша хьанал ю, ша хӀума хьанал ю тӀеюхуш ерг, амма и керста нахана дӀадоьдуш далахь и рицкъаш, оцу керста наха, бусалба нах бойуш балахьа, тӀаккха хьарам ду хьуна юха и хӀума эца дуй хьуна, бойкот олу вай цунах ду шариӀатехь, и еш бу, тем более дуй хьуна, бусалба нах дуй хьуна, иштта хьолехь болуш дуй хьуна, церан помощник хилар ду. واجتناب الشهوات, генавала везаш ву кхунна бусалба сага дегӀан марзонаш. فإنها داعية لركوب المحرمات. فإنها داعية, и дегӀан марзонаш ма ю хьуна, хӀун деш ю уьш, кхойкхуш ю кхунна и саг дуй хьуна чу вуьгуш ду. فإنها داعية, и дегӀан марзонаш хӀун деш ю? Хьо оцу дегӀан марзонашна гена ца валахь, фильмаш хуьлийла уьш, роликаш хуьлийла уьш, Инстаграм чохь, кхечанхьа, Ютуб чохь, хьо царна гена волуш хьо вацахьа, цара хьо хӀаллаквийр ву хьуна, хьан хан хӀаллакйийр ю хьуна, хьан даьхни хӀаллакдийр ду хьуна, кхидерг дийр ду. Амма, масалан, колдун мила ву те хаа волуш, следствие хуьлу-кх еш, изучать веш хуьлу-кх дуй хьуна, и колдун мила ву те аьлла, и кхин хьал ду, и кхин хьал ду, بارك الله فيكم. ТӀаккха кхузахь боху: فإنها داعية لركوب المحرمات. فإنها داعية, уьш дегӀан марзонаш, уьш хӀун ю? Кхойкхуш ю кхунна уьш боху, لركوب المحرمات. Хьоьга дуй хьуна хьарам мел долуш долу хӀуманаш де бохуша, кхайкхам беш ю кхунна дегӀан марзонаш. ТӀаккха فمن رعى حول الحمى, иштта хьийзаш валахь и саг дуй хьуна, АллахӀа запреташ ю-кх, Дала хьарам йина меттигаш ю-кх, хьо шеконехь волчу хенахь, шеко йолуш долу хӀуманаш гонда хьийзаш вуй хьо нагахь санна, шеконаш даима использовать еш вуй хьо, хаийла хьуна тӀаьххьара хьарам хӀума дан чугӀур вуй хьо, فإنه يوشك أن يوقع الحمى боху. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, тӀаьххьара оцу хьарам долчун чугӀур ву иза, шек долуш долу хӀуманаш и леладан волавелчахь. ТӀаккха хьадис НуӀман бин Башир ду-кх дийцина, 40 хьадис имам Навави чохь а ду и хьадис, хьанал-хьарам билгал ду аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу меттиг цо аьлла-кх дуй хьуна, шек долуш долу хӀуманаш ду иза аьлла. Шек дерг хӀун ду, хьуна и хьанал юй ца хаьа, и хьарам юй ца хаьа хьуна. Хьо даим и шек йолуш йолу хӀуманаш яа волахьа, и лело волахьа, тӀаьххьара хьарамна чугӀур ву хьо. فمن يسر لهذا, оцу хӀуманна хьуна Дала хьуна атта динехь, хьуна АллахӀа атта динехь хьо, АллахӀа хьуна атта динехь Ӏилма Ӏамадан, аса хьарам долчух генавалар АллахӀа хьуна атта бинехь, важибаш кхочушдала хьуна АллахӀа атта динехь ду. ТӀаккха АллахӀа хьуна делла доккха тавфикъ ма ду хьуна. Хьуна да-нана, Далла муьтӀахь долуш долу да-нана хьуна деллехь АллахӀа, хьуна АллахӀа тавфикъ ма делла. Хьуна Ӏилма долуш волу да хьуна веллехь, масалан, Ӏилма долуш йолу пачхьалкхехь хьо валахь ду хьуна, АллахӀа аьтту ма бина хьуна. ТӀаккха Далла герга ваха атта ма ду хьуна, намного ду хьуна. ГӀопал хила мегар ма дац ду хьуна, небрежно хила мегар ма дац ду хьуна, генавала мегар ма дац оцу хӀуманах. فمن يسر لهذا, оцу хӀуманна хьуна атта дина далахь, فإنه من الدين على هدى, хаийла хьуна, хьо нийса новкъа тӀехь вуй, динехь болуш болу нийса новкъа тӀехь вуй хьо. ومن الرحمة, АллахӀан къинхетамах хӀун ду боху, على رجاء, сатесна ду-кх вай, АллахӀан къинхетам хуьлийла вайна а, вай доьзалшна а, вай гондахь болчарна а, АллахӀе сатесна ду-кх вай, АллахӀан къинхетамо хуьлийла, тавфикъ хуьлийла сатесна ду-кх вай, вай хаддош дуьйцуш дац иза, жайни чохь ма-баххара хьабоху вай. وفقنا الله وإياك, АллахӀа тхуна а, хьуна а баха цо. Тхуна, шайна жайна яздина волу, шайна шен гона а баха цо. Хьуна, суна баха цо, хӀинца вай доьшуш долу жайна ду цуьнан. إلى سبيل الأقوم, доьху вай АллахӀера тавфикъ а, АллахӀера къинхетам а, хӀун доьхуш ду вай? Нийса болуш болу, чӀогӀа болуш болу оцу некъан тӀе вай дохийла АллахӀа тавфикъ делла. بمنه الجزيل الأقدم, иштта АллахӀа шен дуй манна бохург ду, АллахӀа хьуна луш долу дар ю иза. АллахӀа луш долу карамат ду иза, корматалла ду иза. Авлияашкахь муха олу вай карамат ду олий? Корматалла елла-кх АллахӀа царна олий. Иштта АллахӀа хьуна корматалла еллий бен, хӀокху чохь ахь жайна чекх ца даьккхина хьуна, оцу Ӏелам стаге кхета а кхеташ дуй хьуна дуьйцучуха. ТӀаккха иза хьуна АллахӀа белла дика бекхам бу-кх хьуна, хьо собаре волуш чекхвалар жайниг ла а догӀуш кхета а кхеташ, чӀогӀа болуш болу Баракаллаху фикум, дика болуш болу бекхам бу хьуна. Ва джалалухул Ӏали, и Аллахь ма ву лекха волуш волу, сийлахь волуш волу Аллахь ву иза, цул дуьхьа хьуна шен корматта зани делла хьуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ боху, цо салам луш ду-кх вайга, вай цуьнга ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, ва Ӏалайкум, ва Ӏалайхим ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ӏала ман къараа Ӏалайна ассалам, вайга салам деллачаьрга салам хуьлийла боху цо дуьхьа. Ва ла яналу саламуллахӀи даллин, тилабелла болчу нахана Аллахьера салам, маршалла хир долуш ма дац хьуна боху. ВалхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин. Хастам, бекъ Аллахьан цхьанне ма бу, Ӏаламаш кхобуш волуш Аллахьан. Наджасту рисала, тӀаккха чекх ма вейла ша боху, хӀокху рисалат хӀара жайна чекх ма даьккхи ша боху. Рисалат хьанах олуш ду? Жима яздина долу жайнах олуш ду иза рисалат. БихьамдиллахӀи ва маннихӀ. Иштта Аллахьан хастамца ду, Аллахьан даларца, Аллахь тавфикъ ца делча со чекхдоккхур ма дацара, вай а чекхдоккхур ма дацара хӀара рисалата, яра хьехара, Аллахь вайна тавфикъ ца делча, вайгара ма дацара, Аллахьера ма ду хӀара. Баракаллаху фикум. Ва салаватуху Ӏала Мухьаммадин, иштта Делан Элчан салават а хуьлийла, ва алихӀи, цуьнан доьзална а, ва асхьабихӀи, Делан Элчан асхьабашна салаваташ хуьлийла Аллахье, ва азваджихӀи ттахӀират, цӀена болуш болу Делан Элчан зударшна а салаваташ хуьлийла, ва саллим таслиман касира аьлла, иштта чекхдели-кх вай рисалат. Баракаллаху фикум. Джазакумуллаху хайран, шайн хаттарш далахь хаттарш де, Аллахьа къинхетам бойла вайх, пайда эцчарах дойла вай Ӏилманах.